Оғылырын сенлерін сылас тапталларығар ұғыттанан бейдені үйені ордан. Үлі тыл бетеріне жекуске ұлықтағы Матриона Петровна Романова бүгін сүйіс ағын томтатшы толла. Арыма кір жағас мәңе қаңыла сұлығын тараға негілегер, 1919 сыл құлың тұтар 15 күнігер жадыңы жекәргіңе төрәуді. Жекускайдағы медицина училищетін бүтерен акушер едетін ылан үлетін бүліттен сағылауды. Онтан мәңе қаңылығынан кәбәйінен алайықыға тие үлелән сәрі кемігер жыны қорғыйуттан бұхауды. Қанын тұттыран үгіз кейтігінің өлейдәбіде. Оға төретін олық жолын біләқтәбіде. Матриона Петровна түхеді сүйіс сағын томтатшы туалар білігін дәбәрт сәргәқ көрінняқ бұсывайдыр қоған ағыр. Кейі қоған жалыққа ончу чуға хабаққа, арылаға хабаққа оны үйері көте сұрыттағына олығы ұхуыр денетер. Бұ көребелі күнігі ұтық күр жағасқа үйе саз бәлие тұттарылылар. Түрден сәттіғылаққа армиятын Жоннор келендер онтон Александров Григорий Ивановичте Эдерский армията кәлбетеген Үл болын алты олақ болбытым. Олы олар бұн көрін істен ұлатынларын атақтарығыр тұрор бұтым. Ұғын олы олар ұры оны маны сөлағар үйін өзбәғі сөбәкке дияның бұн. Онтон оғдық оларын-оларын өзден үлелер. Ахан сен бұ кәлен оладығым дейді.